Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø angwà nár 17 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán nár ni taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Tiqkoqkv́m 3 tut 5 ciq, 7 ciq kèní 12 ciq, mòngkà níciq Roma 8 tut 28 ciq kèní 30 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 44 ciq kèní 52 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Tiqkoqkv́m mòngkà taq nà bashàrì svng øpshálv́m rvt nà dvzømshú pè ngà svng shvla lòng nvng mvgvm lòng svng rúngshálv́m zøtnøt èzǿng dakngà wa Solomon mvgoqkv́m nø Gvray kaq ritnímshì yà ngì. Vkvt dø ritnímshì lòng svng Gvray svng nø shúngwv́mshìe. Vto nø shvmv́nāòe. Mòngkà níciq Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvriò we mòngkà taq nø Gvray svng í nø darì kèní angcè pè mv̀lshv̀m vmvtlv́m rvt angí nøngmaq svng rèhiq yv̀ngshà wa shvngøt dvtúe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 44 ciq kèní 46 ciq vdùng taq nø Yesu Kristuí nø muqlàng móngdàn nvng cing dø kàshvbóng mvshǿl taq kèní dvtut dvsha ngò nø shvngøt dvtú we tvrà svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristuò kàshvbóng mvshǿl vní lòng taq muqlàng móngdàn nø rvmá tiqhv́ng taq vmáshaq vpø̀ tiqbǿm nvng vbónge wàe. Vsvng tiq gǿí yv̀ng bǿò kvt nø màmáò nø welòng rvt dvbù weí dìyv̀m nø ang vdá weí dv́ngte nv̄mshì dv̀ng rvmá wehv́ng wv̄nshìe. Vrá muqlàng móngdàn nø rvlō gwìnshǿng shvlá láò we wulaq wa vsvng nvng vbónge wàe. Vtvngshaq vpǿ we rvlō gwìnshǿng tiqchv̀ng lá lún bǿà kvt nø dìyv̀m nø ang vdá weí dv́ngte na mò nø wechv̀ng wv̄nshì bǿì wàe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, vdá dv́ngte na mò we gvzà ring we vpø̀ svng lúnlv́m dvpvt kàshvbóng mvshǿl taq vbá we vsvng vní gǿ nø angdèí lú nò lòng svng nv̄mshìe. Gvray svng mòngkà kèní nøngmaq kaq svng shvdǿm we taq mònggv̀n pø̀shí pø̀mèrì shvngbe mvdv̀m té vtvng ring vtvng vpø̀ nø Gvray svng móngdàn íe wa shø̀n yà ngì. Kàshvbóng mvshǿl yv́ng kèní vsvng vní pè nø angní lvngàí láò we vpø̀ svng lá lún bǿà dvgvp dvbù nøtshø̀m weí loá mì nø zí vdu we gv̀msùng svng zíò sórí wv̄nshìe. Angní lvngàí nø tiqdá vsvng rì yv́ng kèní dvpǿ màdá lushì we màvl. Tiqdá vsvng rì kaq svng gø yùmvm we gø màvl. Svre dvkut nø lushì we gø màvl. Angdè taq vl lòng na mò weí téwa shvla lòng vpǿ lòng svng wv̄nshìe. Yalòng nø vdu vbóng dø ang dvpǿ svng zírà dang dvta nò tvrà íe. Nøngmaq shvngbe svng gø shèdǿ mì we mòngkà íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvbóngshì rà Tiqkoqkv́m kàru taq Solomon koqkv́m nø Gvray svng shvrúng dø vjú røtshìe. Nà ngà nøngmaq nø Solomon koqkv́m ladv́ng íshà nìnø pà lòng svng røtshì mvyǿ íe ma. Dugv̀m zø̀ vyā mø̀íni vdá mvgv̀mlv́m, mø̀íni jàgv̀msùng, mø̀íni jó lúnlv́m tvrà rì dang taq wa téka røtshì sháìe. Shvla lòng nvng mvgvm lòng svng rvwíng shálv́m zøtnøt vdu vbóng dø vtuk dø kàciq rvt lúnlv́m vzv̀mrì svng nøngmaq taq ni vrv̀m zǿm dà ngìe. Solomon koqkv́m nø paqzí bvnya zøtnøt svng røtshì rvt paqzí bvnya zøtnøt svng vtoshì lún yà ngà. Wemvdv̀mø vdá mvgàm nø v́l lúnshìlv́m lvpat gǿngzø̀l nø bø̀ngshv̀nglv́m nvng jó lúnlv́m gø Gvray svng í dvtut shvmv́na yà ngà. Nøngmaq gø Gvray svng yv́ng kèní shvmv́n jejú gømpaq rì svng nøt shvgøp nøt zøtnøt cipshì nøt taqkèní røtnímshì lúnlv́m rvt gvzà ni vchaknge. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq ngà wa we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng dvshèl nø gùn dvtøp lún we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì taqkèní mv̀ng Gvray kaq kv́mnøt kèní røtnímshì nø tvleshì laq lú ni. Mòngkà tashìnøng shvngbeí gvray ìshøt gvray mòngzø̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.